To, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat lapen ver jirpo jirpi lapen neli friends kedo-an atum aphan aphrangsi neli ahin pen kadokave aphan tame ning aklong pen kardom pajirlo, kardom. Neli ajak dingklui aphi neli lason live kevangve arji dinglo, mate pini kevangthu abangke isi isomson alam ning aklong alam chethanji ning hang. Alamthe abangke lapulo, nelitum kedamtang APHLC rat chari asong amahang theklo pu pen nelitum tame keklem kedam chepidukpik pusi nelitum chetheklonglo, rat atum abang kopi nangmatha ne, sitame nelitum kachechini dam abangke APHLC hai nangji aphan, mana abangke APHLC hai nangji pu apharman abangke nelitum keklem kedam kabor-ipik ansi nelitum tame chetheklonglo. Lapen neli nuvet kali, nelitum ladak Dongkamukam DTAC a-committee pen chenglok, nelitum Bithung, Hamren, Rongkhang, nelitum chelangpet pen pusitame nelitum APHLC rat chari asong kapahaiji aphan ning aklong pen keklem kedam an tame nelitum chepidukpiklo. Lapen ke neli ning tame ingsampik, APHLC asong keklemdun an tame ning ingsampiklo halaso ahut. Sitame pini arni abangke ning kangsamsedet, APHLC aphan ning kachethethedet alamthe abangke lapuson helo. APHLC asong lake itum asar J.I. Kathar anuvet le kaparjap a-party kali pusi neli chinidam. Si rat chari asong pulo tangte inutvet parjap lok ke rat chari asong pu pudamde. Laso apotsi labangso APHLC kaparjap ahut Central Committee a-leader atum dolo, lason athaksi non Angtong Ingti Kathar, alangli ke APHLC alamjai sarpo lo halaso ahut spokesman, alangli ta halaso ahut kacherapdun, alangli ta keme kabor-ipik asong japo lo. La alangli APHLC alam kethan lapen aron alam kethandun abangke alangli sar Angtong Ingti Kathar tame kabor-idunpik abangphu lo. Lahai kacherap chitu pensi labangso party ingtanglo, mesenlo, me-etlo, kadokave Karbi Anglong arat tame APHLC si haivek nangpo pu ning abangke do thipthap si theklonglo, lapen penang an arat ke Karbi arat lapen Inglong aso arat ke APHLC along nangchitulo. Sitame lapu-an aphi pusitame itum asar J.I. Kathar kamatha abang koson abang lone. Lason athaksi Central Committee along inut banghini kethe kachekrong asonsi mandetlo, alanglitum kopi kamatha pen lone itum Central Committee along keklem kedam ingtangkring abangphu aphan asonson abang pini arni labangso APHLC asong pen thengplot mate sorplot abangke isi ning duk abirta neli ning arlo dokoklo. Laso apotsi itum kadokave an tame keklem kedam lapuson ning honduk dokoklo. Lason athaksi neli pudamji Angtong Ingti Kathar akehai, alangli lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar akehai aphan kelangselet ke non PGR VGR kachesong, Karbi tangte Karbi pu kachesong kedun ahut pen le alangliphan kelangselet kali, itum chini. Lapen ke long walk kedam ahut pen chot le ilitum asar Angtong Ingti Kathar aphan kelangselet lapu kali. Halaso ahut kecheng pen tame alangliphan phatek pondet pen kelangselet abangke non pu-an ta jut un-e, pleng un-e. Sitame rat aphan alangtum kapamanghuthu abangke APHLC J.I. Kathar sar atum rat aphan pamanghuthu abangke alam ave-ong amat non kesorji abidi thekthe-ong amat Karbi tangte Karbi kachesong along dundet apot, APHLC pen akaprek asong along kachesong dundet, Karbi tangte Karbi kachesong along dundet pu alam athe enpon pensi itum asar Angtong Ingti Kathar aphan ketheng kesor. Jo. Sitame pini arni itum asar Angtong Ingti Kathar Karbi tangte Karbi pu kachesong along kedun akeheno dak ma pusi neli mathadam. Tangte pini Karbi angtangte Karbi pu kachesong, song dhorom chipupe pin pen party, dhorom lapen song alam chipupe pin pen labangso kachesong along alanglitum an ke ilitum APHLC aphan vote nangpidun nangnelo ma? Tangte itum APHLC a-leadership atum ansi itum election chepahai unji ma? Sitame itum angsar Angtong Ingti Kathar kamatha la kali. Itum asar Angtong Ingti Kathar ke PGR VGR kachesong a-Karbi arat an tame APHLC aphansi vote jok-et nangji pu ajoine kamathasi alangli pini arni rat achetai along kachesong achetai along tame kaike tame arjap kluk do. Lapen akachesong tame itum asar J.I. Angtong Ingti alangli ahokpet apotsi pini rat achetai along alangli karjap haichot. Sitame itum chinidam thulo. Lapuson itum asar Central Committee APHLC keja abangphu sar J.I. Kathar tame chini tame lo. Alanglisi pubomlo Karbi arat ke kilu kelom pubom. Sitame pini arni alang election achepahaiji akam abidi thekthedet abangke rat le kilu kali. Alanglisi mesen a-leader aphanta kiphlung, mesen a-leader aphanta ketoi, kethengplot, lapuson abangke amethang si kajok luson si mandetlo. Lasi nelihin pen kipudamji abangke lapu helo, APHLC asong atum, nanglitum jonghe le leader chekrong, jonghe le thek chekrong, jonghe le nangtum Central Committee along pari chodet pusitame nanglitum nahok ta lelelo. Athe nanglitum along kemesen ning kangthir-et a-leader atum pini arni nanglitum along avetanglo. Pini arni amethang methang akhi adat pen kabor-idun a-Karbi arat, inglong aso arat pini aning nanglitum aduk padotanglo. Halatum ko-an ne APHLC asong aphan kapangtangji pu, ko-an ne kabor-i, halaso Karbi arat ko-an ne aduk kedo. Sitame pini arni nangtum lahai mathathesi, ha ke election kecheng pen, ha MAC election pen nanglitum lapuson anongno Angtong Ingti Kathar sar aphan nangtum anongno kejo pen pini arni nangtum turphit turchor abangke itum tame ning duklo. Lasi netum J.I. Kathar aphan isi ning achethe do, lapen alangli thekser, lapen rat aphan kanghon pangbar thekji pu ning achethe do alangliphan. Sita alangli pini lapuson akethek abangke alangli avedetlo. Alang jongjong aphan abangke thek-olo mane, sitame rat aphan abang alangli kanghon pajir thekthedetlo. Rat aphan alangli chinghon duk, rat aphan kanghon pajir thek pu asonte, pini arni inut aphan ta alangli bat bedetji, inut aphan ta alangli labangso APHLC pen toitedetji, phlungpledetji apotlo. Sitame amethang jongjong ale kachepathe ajoine, jongjong alangli kethek kachekrong ajoine, pini arni APHLC kejut angdeng nangleroklo. Lasi kevangji alang arni abangke nelitum tame APHLC asong along dodelo pu labangso aron ateng pen nelitum tame nanglitum APHLC asong keklem thek atum aphan nelitum labangso asong along nangdodundelo pu alo nangchethon ikpo pusi neli labangso neli live kevang lapen personal neli labangso alam chiningje daklo. Athe nanglitum along nangkedodunji ta, nanglitum along ingthir-et a-leader non avetanglo. Kemesen a-leader non checharche tanglo. Nanglitum abangphutin aphan tame nangtum phlung-etlo. Lasi Angtong Ingti Kathar alangliphan asonson ke rat atum aphan neli rui lethot lethotlo. Kedamtang ha MAC, kedamtang MAC election aphrang pen kelang selet non an plungji an ke nanglitum Central Committee J.I. Kathar sir ta nangning arongchen si dolo bonon. Nangning samjinlo bonon plungjui pen ke. Laso alamthe si neli pachini kangtunglo. Pini arni APHLC kejut kejutji mane, the nangtum ta APHLC asong alongsi non amat ke leader atum an ke pudobom langpo, jut kejutji mane. Sitame nangning angthin chepathe ret ke nangtum election kehai atum kali. Rat ahirjume nangtum along ave. Rat ahirjume le nanglitum along do pu asonte kedamtang tame nangtum party hijan mate song hijan nangtum chiplung pudet ke. Non Central Committee along kadikdak sai ajat, kadikdak sai ajok pini a constituency tin tame lapuson athaksi aning keho lapuson dokok tanglo. Party isi angbong a constituency tin tame ning isi ave nangdo tanglo. Athe nanglitum leader atum kaprek kaprek kedo ajoine, leader atum adu ahoi kachipi ajoine, pini arni abangke itum song along nanglitum along nangcherapdun, APHLC along nangchesongdun atum pini arni mekhri meklang ningduk arni nangleroklo. Lasi neli puthot rat aphan kachiningri kangtung abangke lapu helo. Ilitum jasemet abangke ilitum non ahutur, itum Karbi ahutur, khei ahutur ke pini arni ke APHLC asong ke kali. Itum ahutur pu abang, itum kachekam dam ning abangke, itum non kacharibom BJP asorkar helo. Apotsi labangso BJP asorkar aphan itum paremvek lonang. Labangso BJP asorkar aphan kaparemji, labangso asong labangke non nangklang-ikpo, itum ning chipaningding lonang, kangthir-et, lapen ke alangli aning keding asong japusi alangli non ilitum along nangklangpo, alanglisi president arpu tame alanglisi dengpo pusi ning do. Alangli Sar Angtong Ingti Kathar akeja akengkam along abang le ilitum chejordun peme lonang, kadokave tame kevangji arni ning chipaningding pen dodun nang, lapen itum BJP kedun abangke, labangke chokchepik hangjang lo, itum akhei aphan kanghok thedung do. Lasi kadokave aphan tame neli arni kaprek arni neli live vangthuji, lason athak alam the chethan thubom nang, pini abangke neli lapu-an alamthe pensi than ponchotlo. Kadokave aphan tame dome thakme, kurvangthu, kardom pajirlo, kardom.